Rehab Junta, building better Africa. Tiyambe choncho bwanji programu yathu ya lero? Kusisimuka kuzera mu nyimbo za gospel. Muli ndine wanu Rodine pano pa Radio Lomwe. Ndakutengerani kuimba kumene kukwa Riverside Choir. Akuti mukapanda kumanga nyumba Yehova, woimanga imanga chabe. Mwazuka bwanji? Muli pati? Mukuthamangira pati? Lero mukasonkhana kuti? Anzathu anali pakalapakala lachisanu kuthamangira kukamulambira Allah. Ena anali pakalapakala kuthamangira zulo kukamutamanda Mulungu. Nanga inu amene mmapemphera lero muli pati? Mukuyendera pati? Mwazuka bwanji? Nanga mukupanga chani? Tiye tikampembeze, pakuti akapanda Yehova kumanga mtima, umanga amanga chabe. Banja lanu akapanda kulimanga Yehova, umanga amanga chabe. Riverside Choir kuchokera momu chanso mdziko lija la South Africa. Kanyimbo kamene kanayimbira mu dziko lija la South Africa. Amene wandi Amalawi ndithu, koma akukhalira mu dziko lija la South Africa, chifukwa chake akuitchula kuti Riverside Choir. Azimayi ndi azibambo opezeka mphepete mwa nyanja amene omanga banja lanu amanga chabe. Muyitaneni Yehova amange banja, muyitaneni Yehova amange kwaya, muyitaneni Yehova amange pa mpingo wanuwo. Ngakhale chibale chimene chimafuna Ambuye alowererepo, amange chibalecho kuti chibalecho chikhale chochokera mwa Ambuye. Yesu Khristu ali ngati tanthwe. Mukatenga Yesu Khristu ndikukhala pakati panu, muziwe kuti mwatenga tanthwe, chitanthwe cholimba. Bambo, muli pati? Mukuyendera pati? Ndipereke mmoni kwa chikondi pachika. Muli pati? Mukuyendera pati? Ayohane Pongwe, muli pati? Mukuyendera pati? Kusisimuka kuzera mu gospel, kumva nyimbo za uzimu nkuamba kutembenuka mtima. Sikuti kutembenuka mtima ndiye kuti ndi ulaliki okha ya. Ena adatembenuka mtima chifukwa chongomva nyimbo. Ndikutembenuka mtima, ndikumuuza Ambuye kuti, "Ambuye, mundikhululukire." Ndipange Tipangenso choncho bwanji? Triza ndi Eliza Mponya, asikana akumsanja amenewa. Akuti ndamuona ine Ambuye Yesu, ndamuona ine mmachitidwe ake, ndamuona akundichosa mmatope, ndamuona akundichosera imfa pakati panga, ndamuona ine akundipulumusa. Triza ndi Eliza, zonse zipompano pa Radio Lomwe. Inu bwanji simunamuone? Simunamuone Ambuye Yesu ali pakati panu? Akuti ine sinamuone ya. Mukadakhala kuti simunamuone, simukadazuka inuya. Mwazuka wamphamvu, mwazuka wanthanana. Kungozuka kokhako inuyo mwamuona. Kungodya chakudya chakum'mamawa kunoko, chakudya chakum'mamawa chopambana chimenecho, mwamuona inuyo Ambuye Yesu. Kungozuka inuyo mmamawa nkuyamba kuyankhula, muziwe kuti pamenepo mwamuona. Anzanu amuona movuta kwambiri, ndipo anzanu akumuona movuta kwambiri, ali pa bedi akudwala, dzulo sanadye, leronso alibe pogwira. Ndikuyankhula pano akuganiza kuti kodi nanga anawo atidya chani? Tiye timuyamike Ambuye, tiye timuuze Ambuye kuti Ambuye zikomo pa zonse zimene mwandichitira msiku la lero, moyo umene mwandipasa msiku la lero, ndakuonani Ambuye zikomo. Kusisimuka kuzera mu gospel, kumva uthenga kuzera mu gospel. Rodi nepompano pa Radio Lomwe. Akuti sachedwa, safulumira ya, amakhala ndi nthawi yake, osamaona kuchedwa. Mukasankhidwa kupasidwa unduna, mukasankhidwa kupasidwa udindo, osamaona kuchedwa ndi malipiro anu iya, muzikhutira ndi malipiro anu, muzikhutira ndi ntchito imene mukugwira. Bwanji mudachosesa anzanu ntchito inu? Mwachosesapo anzanu ntchito inu. Tapitani mukawapepese, mukawauze kuti ntchito yanu ija kuti izitha ndi ine nakunenerani maboza. Mupite mukawauze abwana aja, mukawauze kuti munthu uja munangoona kunchosa ntchito, ndine waboza ineyo, ine ndine waboza, mundikhululukire. Nzanu uja abwerere pa ntchito, nzanu uja akuvutika chifukwa cha inuyo. Nzanuja kukulukutika ndi umphawi chifukwa cha inu. Tinaonapo ena ake adaba ndalama za COVID-19, mpaka ena adasikira m'manda, kulowa ndithu m'manda ena ataba ndalama. Talapani, tamuuzani Ambuye kuti, "Ambuye, mundikhululukire, naba ndalama za COVID-19." Ena analowa m'manda, ndalama zawo zoti anthu amene ajathandizike ndinaba ndine. Ena avutika chaka chimene chisadakolole chimanga ya maina awo afetereza, ndapondereza ndine, ndaba ndine. Tamuuzani Ambuye zimene zimuuze kuti, "Ambuye, mundikhululukire." Akuti odwala akuchira chifukwa cha Ambuye amene ndachirisidwa, chifukwa cha Ambuye amene ndamuona Ambuye Yesu ine. Ayi, inezo rodi ine ndikungoti ndamuona, zikutheka, moyo ukutheka chifukwa cha Ambuye amene. Tipangenso choncho bwanji? Akuti auze aziyenda. Fares Mang'anda amene kuchokeranso mu mzinda mojanso, makamaka mboma lija la Msanje, osati mu mzinda koma tinene kuti mboma lija la Msanje. Auze azipita chisogolo. Ambuye ndi wachikondi kwambiri, amatimenyera nkhondo ife tili chete. Ena kubwera kutchera akasipa panjapo, kutchera akasipa kuti muponde, koma kudabwa inu simukuponda ya mutatchula zina la Ambuye. Mu zina la Yesu tikuzuka ife mnyumba muno, tikuyamba kuponda nthaka ya panjapa, sitikufuna kuponda akasipa lero. Ena mukusaka ntchito kuchoka mdziko la Malawi kupita ku South Africa kumakasaka ntchito, ntchito osapezeka, koma kuti tawauze aziyenda ndi amenyera nkhondo, ntchito ipezeka. Takhulupirirani, ntchito ipezeka. Tayitanirani apa Ambuye, muuze Ambuye kuti, "Ambuye, lero likhale tsiku langa lomaliza kuyendayenda, ndikufuna ntchito." Ambuye amamva. Taperekani chowinda pamaso pa Mulungu, mumuuze Ambuye kuti, "Ambuye, ndipereka chowinda, ndipo ndikazayamba kulandira malipiro amenewo ndizapereka chachikhumi." Ali ife, ife ndi asoka basi, ife ndi asoka, ife ndi asoka ife. Inu si asoka. Ndikulimbikisani lero mu zina la Ambuye wanga Yesu Khristu, ndikukulimbikisani kuti inu si wasoka ya. Ambuye akumenyerani nkhondo. Auze aziyenda, apite chisogolo, ndipo Ambuye amenyera nkhondo. Ntchito imene mwakhala mukuyisowa, mumuuze Ambuye kuti, "Ambuye," mozichepesa, mugwada ndi mupempha, "Ambuye, mundikhululukire chimene ine ndinalakwa, koma chimene ndikusaka ine ndi ntchito, chimene ndikusaka ine ndi mwamuna wanga wanga kuti ine ndizikhala naye, chimene ine ndikusaka ndi mbambo wanga wanga kuti ineyo ine mundipasa, Ambuye." Tamuuzani Ambuye Yesu Khristu, khutu lake silogontha, amamvesera. Ali e odala ife, odala atu ife, ndi wasoka atu ife, odala ife, ndi asoka ife, odala ife, tikalembedwa ntchito odala simachedwa kutha ya. Kulimbikisani kuti sinu wasoka, komano mumuuze Ambuye kuti, "Minyama imene ili pakati panga, Ambuye, ndikufuna mundichose." Ambuye azamva pemphero lanu ndipo Ambuye azakupasani chimene inu mukusowa. Choyamba tayamba ndikayi mwansangalasa Ambuye. Ngakhale mkazi amene umanyengerera ndi kunsangalasa kuti akupangire china chake, ngakhale abambo amene nyumba timayamba kaita asangalasa kaye, kuwauza abambo aja zosangalasa zina zake, mmawa lake mmaona kachitenje kakubwera, mmaona kadiresi kalamba kakubwera, mmaona ndithu kasapato ndithu ka upstairs kakubwera nyumba, chifukwa choti bambo omwe asangalasa nyumbapo. Chimozimozinso Mulungu amafuna tinsangalase kaye choyamba. Kunsangalasa Ambuye tipange bwanji? Tichite zakufuna kwake, tichite mwakufuna kwake, tibwere pamaso pa Mulungu, timuuze Ambuye, mundikhululukire zochimwa zanga, ndakuchimwirani mayendedwe anga, machitidwe anga sindinachite bwino pamaso panu. Ndikumulambira, ndikunsangalasa, kenaka mmazaona zanu zamba kuyenda bwino. Mumaona ntchito imene inu mmasowa, kenaka mwayipeza ntchito yabwino kwambiri nkuyamba kugwira chifukwa choti mwansangalasa Ambuye. Osati lero nkuyamba kuba kuba, ndiye muzikati, "Ambuye mundikhululukire." Kuba kuba basi, "Ambuye, ndifuna ntchito." Ambuye akupasani bwanji akuba ngati inuyo? Basi nkuyamba kukammenyana kaye ndi mkazi mzanu, kumenyana kumeneko, kenaka nkumapempha kuti, "Ambuye, ndambulaza amene uja, nammenya, koma mamuna ujabe ndifuna akhale wanga." Asizitheka. "Ndatukwanizana naye Ambuye, amene uja ndamutukwana, basi ndathana naye, koma ino chingofuna ine basi, Ambuye, chonde munipangire kuti mamuna amene uja akhale wa ineyo." Ambuye sangavomereze zimenezo. Ndi chifukwa chake mukuona dziko lathu la Malawi lili pa mavuto kwambiri. Ndi chifukwa mukuona dziko la Malawi tikuyenda musoka la minyama, tikuyenda musoka mosowa mvula, chifukwa dziko la Malawi lidachimwa ndi usogoleri wake umene tikuyenda nawo lero, usogoleri wotengera ku mademo. Mulungu samasangalasidwa ndi chinthu chotengera ku mademo ya kunkhondo, kupita kunkhondo ndi kukalanda usogoleri. Mulungu sangamve kukoma ndi zimenezo. Ndi chifukwa chake ambiri ndimalalikira kunena kuti Mulungu adadesa dziko la Malawi kapena adatiyika pa mavuto dziko la Malawi chifukwa chonena kuti tachimwa kwambiri. Tidatukwana anthu ena ake ndikuwanyoza anthu ena ake ndikuwadesa anthu ena ake kuti akhale akuda, kufuna kutenga usogoleri ndi ufumu wa kuno ku Malawi. Ndi chifukwa chake mukuona usogoleri wa bambo a Lazarus Chakwera, usogoleri wopanda mdaliso, chifukwa ankathamanga nthawi imeneyo aChakwera, ankathamanga ulendo ulendo ndithu, ndikumathamanga kumapita ku mademo ncholinga choti ena ake ade, ena ake ayipe, ena ake apange. Ndiye Mulungu anaona kuti usogoleri usindingaudalise. Akuti amunyanani zafanananso bwanji, arodini zafanana bwanji? Ulamuliro otengera ku mademo Mulungu sangasangalasidwe nawo. Chimozimozi banja limenelo, ngati munatenga molanda, muziwe kuti banja limenelo inu muzalandidwanso. Ntchito imeneyo ngati inu mudayitenga chifukwa choti mudapha wina wake pa ntchitopo, nkamutcherera zitumwa kwa asing'anga, ntchito imeneyi izatha. Ntchito imeneyo ngati mudatenga chifukwa chomunenera wina ake maboza, muziwe kuti inunso pena pake Mulungu akukuyang'anani, nthawi ikubwera ntchito imeneyi izatha. Ngati bizinesi imeneyoyo, bizinesi mu shopu imene mwakhalayo, bizinesi imeneyo ngati mudatenga kulanda kwa anamasiye, muziwe kuti bizinesi imeneyo sipita patali, itha. Tampepiseni Mulungu, mumuuze Mulungu kuti, "Ambuye, bizinesi isiyanga, nalanda anamasiye iyi. Chuma ichi nachitenga mwa anamasiye ichi. Chimkulu wanga atamwalira nakalanda anamasiye chuma chawo. Tapitani mukabweze chuma chimenecho." Tipangenso choncho bwanji? Kuimba kwa Thoko Katimba ati, "Nangotaya nthawi yanga pouthirira mtengo, kutaya nthawi yanga yambiri ine kumaona ngati mtengo uzandisangalatsa." Chimodzimodzinso dziko la Malawi pamene tikupita ku chisankho, kuli mitengo ina imene yabuka pano kuli mitengo ina imene yabuka pano, "Mundivotere ine, nzakuthandizani." Kungowona mtengo ndi masamba obiriwira. Chimodzimodzinso mu 2020 tinkayankhula choncho, kumanena kuti yayi, ndi atsogoleri anzeru, atsogoleri oziwa zizungu. Lero dziko la Malawi likulira kwambiri. Amalawi pano pa ena mwa iwo pano ndikuyankhula pano amalira kuti, "Nangotaya voti yanga, nangotaya voti yanga pa usogoleri uwu." Maganiza kuti utabala zipatso. Leronso kwabuka zipani, lero kwabuka makhansala, kwabuka ma MP amene akuoneka ndi mtengo obiriwira kwambiri. Pano tikuusamalira, kuuthirira ndi cholinga choti mwina pa 16 September pano tikakauzala tiberekere chipaso. Tiye tisankhe mwa mzeru, timuuze Ambuye pamene tikupita ku chisankho cha pa 16 September, timuuze Ambuye kuti Ambuye chonde mutipase usogoleri wa mzeru, waluntha, ukonda dziko lawo, osati usogoleri ukatengera ku mademo, osati usogoleri ongopangiridwa kuti ayi, ife ndife majaji, tikukupangirani kuti timvotereni, pangani pano pa migwirizano, pangani migwirizano. Nkumvera majaji akutiuza kuti tipange migwirizano. Nzeru za Malawi pano zatha kumaganiza kunena kuti kodi ife tinavotera zimenezi? Tilape, timuuze Ambuye, timusangalase Ambuye mu nthawi ino kuti atipase mtsogoleri wa nzeru pa 16 September pa. Tisangoyang'ana anthu ena ake akamabwera m'mizimu, akamatipasa michere, akamatipasa mpunga, akamatipasa chimanga, akamatipasa ndalama. Tisagodoke ndi zimenezo. Tatiye timuuze Ambuye kuti Ambuye, tikufuna mtsogoleri wa mzeru, waluntha. Timaganiza kuti udzabala zipatso, tawononga nzeru zanga kusamalira. Uku kunali kulira kwa mwini munda uja, tikaona kubiriwira kwa masamba ake, timalimba mtima kuti chaka chino ndikolola. Koma lero ndakhumudwa, nzeru zanga zatha, kuti nthambi imodzi yokha ndiyomwe yabala chipatso. Ndi chinthu chopweteka kuwononga nthawi yako ndikusamala chinthu chomwe sichidzapindula. Ndi chinthu chopweteka kukamusankha kansala ndi kumusankha president ndi kumusankha MP amene satipindulira ku dera lathu. Tangoganizani, mukanakhala inu, mukanapanga chani ndi nthambi zosabereka? Ndiye tikapanga mistake yosankha atsogoleri, ndiye tidzavutikanso kwa zaka zina 5. Amadalira kuti mtengo ukaku Tiye tifunsire kwa Ambuye, timuuze Ambuye, zabala zipatso. Ambuye chonde tipaseni mtsogoleri, Ambuye chonde ndipaseni mwamuna oti ndikakwatiwa naye asamanimenye. Adzapindula. Ndipaseni mwamuna onena kuti ndizimvesesana naye, ndikamuuza kuti daddy izi ayi, azitha kumvesesa. Lero lino Akhristu ambiri Mundipase mkazi onena kuti ndikamusiya pakhomo, kumusiya pakhomo azikhutisidwa ndi ineyo, ngokhala nthambi. Osati mkazi oti ine ndikangomusiya pakhomo pano basi mkazi chwachwale chwachwale ndi amuna ena. Zabala zipatso. Tiye tiyitanire pa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikukulimbikisani lero, ndikukulimbikisani. Lukirenji mipingo ponse ponse, koma zipatso za mzimu. Pali azimayi ena agala chauya kuti kuwasiya pakhomo, kuwapangira china chilichonse, nkuwapasa kuti tii ndi uyu, mukasala mumwe, Tikuone. TV ndi mukasala muzionera, Tilibe chikondi. foni ndi akazanga tiziyankhulana, foni iyi ndakugulirani inu ndine tiziyankhulana iyi. Pereza mtima tikanena zake. Ngati ine ndakusowani, tapangani zoti muziyankhulana ndi abale anu. Yesore posi. Koma mkazi chwachwachwachwa, mkazi waloti bambo oyang'ana uku ndi uku, mkazi waloti bambo ocheuka ndi uku, bambo bambo nkusanduka mkazi waloti bambo. Anakwiya natenga. Bambo osakhutisidwa ndi akazi achi, siketi iyi wavunukula, iyi wavunukula, bambo mufuna chani? Anayamba kudula nthambi zosabereka. Wanditayitsa nthawi, ndawononga mphamvu zanga, analira chotere mwini munda uja. Ndangotaya nthawi yanga kudzala mtengo, timaganiza kuti udzabala zipatso, ndawononga mphamvu zanga kusamalira. Uku kunali kulira kwa mwini. Ndimalize choncho. Ndimalize choncho bwanji? Akuti maninganganga pa Mbuye wathu Yesu Khristu, musachoke pamaso pano. Mavuto anu onse mutulireni Ambuye. Ileni na Kristu, onanikwile. Akuti akhristu imani nganganga pa Ambuye wathu Yesu Khristu, osati banja langogwedezeka pang'ono, "Hey, hey, hey," kumlalatira mamuna. Osati basi banja langogwedezeka pang'ono, "Hey, hey," kumlalatira mkazi. Tiye ndime pa Ambuye wathu Yesu Khristu, timuuza Ambuye, Ambuye, banja lili kuvuta, tikupempha inu mukhale nkhoswe wa banja. Tikupempha Ambuye, mpingo wathu, mpingo wathu, mpingo usitikugwirizana mu mpingo, mutikufuna inu Ambuye mumange mpingo. Matenda pang'onong'ono, matenda basi kudana ndi anthu onse pamuzi. E, mutondiloza, mutondiloza ine, ine mutondiloza. Ndiye bambo umazapita kwa msing'anga, bambo msing'anga akati naye aname, nanga samafuna ndalama? Mukuziwa nchani? E, iwo ajatu basi amakudererani. Mwaona zana lija munadyera matemba, iwo aja adyera masamba. Amene aja ndi amene amakulozani. Ine ndipanga zoti basi inu pakhomo ponse maudani okhaokha. Tafunsirani kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Yesu Khristu sadanisa anthu. Tayitanirani pa zina la Mulungu inu. Mulungu sadanisa anthu iya. Bwanji tisiyane pamene pa msiku la lero. Ndikufunirani kuyenda kwabwino, ndikufunirani kupemphera kwabwino, ndikufunirani kuchira mwamsanga, ndikufunirani kupeza mchito mwamsanga, ndikufunirani kupeza banja labwino, ndikufunirani ulendo wabwino kumene mukupita, kuti muyende bwino, Ambuye akutetezeni. Ndapita, ndapatuluka. Munali ndine Rodi, ine pano pa Radio Lomwe. Wema wa Mungu, wema, wema wako Mungu, wema wa Mungu, wema wako Baba, wema wako Mungu, wema wa Mungu, wema wako Baba, oh wema, wema wa Mungu, wema, zunguka, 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 zunguka. Club Junta, building better Africa.